Коронавирус келіп күйді алғанда, жан жақтан көмек келіп жиналғанда, қайырымды жандардың құрмет үшін қалық алғысы медалы сыйланғанда. Әнші далды журналист мұғалім де Тоқаев сый беруді ұйғарғанда, бір қауым еш елеусіз қап кетіпті халықпен бірге болған қиналғанда. Айтпағым елге сыйлы имамдар ғой жаназ оқыған, дерттен жан қиғандарға жаназасын шығарды мұсылманның, қарамай ауру ғой деп қиғандарға. Басқалар ақша жейса, ал имамдар жанын тігіп еңбек етті иланғанға, онсыз да жала қалмай қызмет етет бізбен сіздей бес күндік меймандарға. Ешкімнен алғыс тілеп отырған жоқ, кеудесінде байлығы иман барда, жақсының жақсылығын жырламаса ақынның айтқанын ел иланған ба. Сый бердің баспасына би болғанға, еңбегі сіңді ғой деп ивандарға. Құдай үшін қызмет етіп жүрген, Құдай үшін алғыс айт имамдарға. Уәгигә гәккәу үкімет, айтқаным өзің үкімет.